Welsh Lesson 23C, Beginner-1 Sylfaenol, Taith Wion, Pennod 40. Ti'n gwybod beth, meddai Catrin, beth meddai Modryb Delydd gofyn. Ti'n gwybod mae eleni y pemed penblwydd priodas Peredur a mi, meddai Catrin. Wel, gwneud i dyfalu, beth gwnaeth Peredur i ddathlu y penblwydd hwn? Nid ydw fi'n gwybod, gwnaeth Modryb Delydd ateb. Ers yn mynd i deithio tramor, meddai Catrin, am fus. Fe fydd Peredur yn cymryd mis oddi wrth ei waith yn y swyddfa, yn teithio am fus, am pa le, pa lwedydd yr Almaen neu Ffrainc, gwnaeth y wythyr Sion gofyn. Gwnewch edrych, meddai Catrin iddynt, yn arddangos hysbyseb oddi wrth cylchgrawn oedd yn arddangos taith ar wybforio long o gwmpas yr Eidal. Fe wnaeth y wythyr Sion bron neidio allan o'i sedd pan wnaeth ein gweld y prisiau. Oedden nhw yn dechrau am 2,000 punt y person am 2 wythnos. Wedi hyn, meddai Catrin, ar oeddwn ni'n mynd i treulio 2 wythnos arall am pentref ger Napoli. Tafell arall o Deisen, gwnaeth Modryb Delydd gofyn Catrin. Dim diolch, yr ydych fi'n eisiau i golli am leiaf 2 pwys cyn fynd ar y daith, meddai Catrin.